Bhikkhū byaggikā tiracchānāgatā purisaṃ mataṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesannaṃ sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū byaggikā tiracchānāgatā purisaṃ mataṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesannaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū byaggikā tiracchānāgatā purisaṃ mataṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesannaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū byaggikā tiracchānāgatā purisaṃ mataṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesannaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū byaggikā tiracchānāgatā purisaṃ mataṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesannaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddharaṇaṃ na sāriyāti, anāpatti. Bhikkhū byaggikā tiracchānāgatā purisaṃ ummataṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesannaṃ sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū byaggikā tiracchānāgatā purisaṃ ummataṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesannaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū byaggikā tiracchānāgatā purisaṃ ummataṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesannaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū byaggikā tiracchānāgatā purisaṃ ummataṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesannaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū byaggikā tiracchānāgatā purisaṃ ummataṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesannaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddharaṇaṃ na sāriyāti, anāpatti. Bhikkhū byaggikā tiracchānāgatā purisaṃ ummataṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesannaṃ sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū byaggikā tiracchānāgatā purisaṃ ummataṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesannaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū byaggikā tiracchānāgatā purisaṃ ummataṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesannaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpattiparājikassa bhikkhu paiññātikā tiracchānagaṭa purisaṃ ummattaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sariyāti, paviṭṭhaṃ na sariyāti, ṭhitaṃ na sariyāti, uddharaṇaṃ sariyāti. Āpattiparājikassa bhikkhu paiññātikā tiracchānagaṭa purisaṃ ummattaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sariyāti, paviṭṭhaṃ na sariyāti, ṭhitaṃ na sariyāti, uddharaṇaṃ na sariyāti. Anāpatti bhikkhu paiññātikā tiracchānagaṭa purisaṃ pamattaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmakkena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ sariyāti, paviṭṭhaṃ sariyāti, ṭhitaṃ sariyāti, uddharaṇaṃ sariyāti. Āpattiparājikassa bhikkhu paiññātikā tiracchānagaṭa purisaṃ pamattaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmakkena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sariyāti, paviṭṭhaṃ sariyāti, ṭhitaṃ sariyāti, uddharaṇaṃ sariyāti. Āpattiparājikassa bhikkhu paiññātikā tiracchānagaṭa purisaṃ pamattaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmakkena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sariyāti, paviṭṭhaṃ na sariyāti, ṭhitaṃ sariyāti, uddharaṇaṃ sariyāti. Āpattiparājikassa bhikkhu paiññātikā tiracchānagaṭa purisaṃ pamattaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmakkena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sariyāti, paviṭṭhaṃ na sariyāti, ṭhitaṃ na sariyāti, uddharaṇaṃ sariyāti. Āpattiparājikassa bhikkhu paiññātikā tiracchānagaṭa purisaṃ pamattaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmakkena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sariyāti, paviṭṭhaṃ na sariyāti, ṭhitaṃ na sariyāti, uddharaṇaṃ na sariyāti. Anāpatti bhikkhu paiññātikā tiracchānagaṭa purisaṃ pamattaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ sariyāti, paviṭṭhaṃ sariyāti, ṭhitaṃ sariyāti, uddharaṇaṃ sariyāti. Āpattiparājikassa bhikkhu paiññātikā tiracchānagaṭa purisaṃ pamattaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sariyāti, paviṭṭhaṃ sariyāti, ṭhitaṃ sariyāti, uddharaṇaṃ sariyāti. Āpattiparājikassa bhikkhu paiññātikā tiracchānagaṭa purisaṃ pamattaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sariyāti, paviṭṭhaṃ na sariyāti, ṭhitaṃ sariyāti, uddharaṇaṃ sariyāti. Āpattiparājikassa bhikkhu paiññātikā tiracchānagaṭa purisaṃ pamattaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sariyāti, paviṭṭhaṃ na sariyāti, ṭhitaṃ na sariyāti, uddharaṇaṃ sariyāti. Āpattiparājikassa bhikkhu paiññātikā tiracchānagaṭa purisaṃ pamattaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sariyāti, paviṭṭhaṃ na sariyāti, ṭhitaṃ na sariyāti, uddharaṇaṃ na sariyāti. Anāpatti bhikkhu paiññātikā tiracchānagaṭa purisaṃ mattaṃ akkhāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmakkena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ sariyāti, paviṭṭhaṃ sariyāti, ṭhitaṃ sariyāti, uddharaṇaṃ sariyāti. Āpatti pārājikassa bhikkhu byaggāṭikā tiracchānagata purisaṃ pamātaṃ aggāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā veyyābācchena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti. Āpatti pārājikassa bhikkhu byaggāṭikā tiracchānagata purisaṃ mātaṃ aggāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā veyyābācchena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti. Āpatti pārājikassa bhikkhu byaggāṭikā tiracchānagata purisaṃ mātaṃ aggāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā veyyābācchena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti. Āpatti pārājikassa bhikkhu byaggāṭikā tiracchānagata purisaṃ mātaṃ aggāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā veyyābācchena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddharaṇaṃ na sāriyāti. Anāpatti bhikkhu byaggāṭikā tiracchānagata purisaṃ mātaṃ aggāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti. Āpatti pārājikassa bhikkhu byaggāṭikā tiracchānagata purisaṃ mātaṃ aggāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti. Āpatti pārājikassa bhikkhu byaggāṭikā tiracchānagata purisaṃ mātaṃ aggāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti. Āpatti pārājikassa bhikkhu byaggāṭikā tiracchānagata purisaṃ mātaṃ aggāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti. Āpatti pārājikassa bhikkhu byaggāṭikā tiracchānagata purisaṃ mātaṃ aggāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddharaṇaṃ na sāriyāti. Anāpatti bhikkhu byaggāṭikā tiracchānagata purisaṃ mātaṃ yebhuyyena aggāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā veyyābācchena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti. Āpatti pārājikassa bhikkhu byaggāṭikā tiracchānagata purisaṃ mātaṃ yebhuyyena aggāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā veyyābācchena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti. Āpatti pārājikassa bhikkhu byaggāṭikā tiracchānagata purisaṃ mātaṃ yebhuyyena aggāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā veyyābācchena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti. Āpatti pārājikassa Bhikkhu pañcatthikā tiracchānagatāpurisaṃ mataṃ yebhuyyena aggaññitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu pañcatthikā tiracchānagatāpurisaṃ mataṃ yebhuyyena aggaññitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddharaṇaṃ na sāriyāti, anāpatti. Bhikkhu pañcatthikā tiracchānagatāpurisaṃ mataṃ yebhuyyena aggaññitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu pañcatthikā tiracchānagatāpurisaṃ mataṃ yebhuyyena aggaññitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu pañcatthikā tiracchānagatāpurisaṃ mataṃ yebhuyyena aggaññitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu pañcatthikā tiracchānagatāpurisaṃ mataṃ yebhuyyena aggaññitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu pañcatthikā tiracchānagatāpurisaṃ mataṃ yebhuyyena aggaññitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddharaṇaṃ na sāriyāti, anāpatti. Bhikkhu pañcatthikā tiracchānagatāpurisaṃ mataṃ yebhuyyena aggaññitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti thullaccayassa. Bhikkhu pañcatthikā tiracchānagatāpurisaṃ mataṃ yebhuyyena aggaññitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti thullaccayassa. Bhikkhu pañcatthikā tiracchānagatāpurisaṃ mataṃ yebhuyyena aggaññitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti thullaccayassa. Bhikkhu pañcatthikā tiracchānagatāpurisaṃ mataṃ yebhuyyena aggaññitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti thullaccayassa. Bhikkhu pañcatthikā tiracchānagatāpurisaṃ mataṃ yebhuyyena aggaññitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesannaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ na sariyati, ṭhitaṃ na sariyati, uddharaṇaṃ na sariyati, anāpatti. Bhikkhu pācittikā tiracchānagatāya purisaṃ mattham yebhuyyena gahitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesannaṃ sariyati, paviṭṭhaṃ sariyati, ṭhitaṃ sariyati, uddharaṇaṃ sariyati, āpatti thullaccayassa. Bhikkhu pācittikā tiracchānagatāya purisaṃ mattham yebhuyyena gahitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesannaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ sariyati, ṭhitaṃ sariyati, uddharaṇaṃ sariyati, āpatti thullaccayassa. Bhikkhu pācittikā tiracchānagatāya purisaṃ mattham yebhuyyena gahitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesannaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ na sariyati, ṭhitaṃ sariyati, uddharaṇaṃ sariyati, āpatti thullaccayassa. Bhikkhu pācittikā tiracchānagatāya purisaṃ mattham yebhuyyena gahitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesannaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ na sariyati, ṭhitaṃ na sariyati, uddharaṇaṃ sariyati, āpatti thullaccayassa. Bhikkhu pācittikā tiracchānagatāya purisaṃ mattham yebhuyyena gahitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesannaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ na sariyati, ṭhitaṃ na sariyati, uddharaṇaṃ na sariyati, anāpatti. Bhikkhu pācittikā mānusiddhiṃ bhikkhussa santike ānetvā vaggamaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandhatāya asandhatassa, sandhatāya sandhatassa, sandhatāya sandhatassa, asandhatāya asandhatassa. So ce pavesannaṃ sariyati, paviṭṭhaṃ sariyati, ṭhitaṃ sariyati, uddharaṇaṃ sariyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhu pācittikā mānusiddhiṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandhatāya asandhatassa, asandhatāya sandhatassa, sandhatāya sandhatassa, asandhatāya asandhatassa. So ce pavesannaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ sariyati, ṭhitaṃ sariyati, uddharaṇaṃ sariyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhu pācittikā mānusiddhiṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandhatāya asandhatassa, asandhatāya sandhatassa, sandhatāya sandhatassa, asandhatāya asandhatassa. So ce pavesannaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ na sariyati, ṭhitaṃ sariyati, uddharaṇaṃ sariyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhu pācittikā mānusiddhiṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandhatāya asandhatassa, asandhatāya sandhatassa, sandhatāya sandhatassa, asandhatāya asandhatassa. So ce pavesannaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ na sariyati, ṭhitaṃ na sariyati, uddharaṇaṃ sariyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhu pācittikā mānusiddhiṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandhatāya asandhatassa, asandhatāya sandhatassa, sandhatāya asandhatassa, asandhatāya asandhatassa. So ce pavesannaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ na sariyati, ṭhitaṃ na sariyati, uddaraṇaṃ na sariyati, anāpatti. Bhikkhu paccaddikamanusiddhiṃ bhikkhusahassantike ānetvā passāvamaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandhatāya asandhatassa, asandhatāya sandhatassa, sandhatāya sandhatassa, asandhatāya asandhatassa. So ce pavesannaṃ sariyati, paviṭṭhaṃ sariyati, ṭhitaṃ sariyati, uddaraṇaṃ sariyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccaddikamanusiddhiṃ bhikkhusahassantike ānetvā passāvamaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandhatāya asandhatassa, asandhatāya sandhatassa, sandhatāya sandhatassa, asandhatāya sandhatassa. So ce pavesannaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ sariyati, ṭhitaṃ sariyati, uddaraṇaṃ sariyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccaddikamanusiddhiṃ bhikkhusahassantike ānetvā passāvamaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandhatāya asandhatassa, asandhatāya sandhatassa, sandhatāya sandhatassa, asandhatāya asandhatassa. So ce pavesannaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ na sariyati, ṭhitaṃ sariyati, uddaraṇaṃ sariyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccaddikamanusiddhiṃ bhikkhusahassantike ānetvā passāvamaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandhatāya asandhatassa, asandhatāya sandhatassa, sandhatāya sandhatassa, asandhatāya asandhatassa. So ce pavesannaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ na sariyati, ṭhitaṃ na sariyati, uddaraṇaṃ sariyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccaddikamanusiddhiṃ bhikkhusahassantike ānetvā passāvamaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandhatāya asandhatassa, asandhatāya sandhatassa, sandhatāya sandhatassa, asandhatāya sandhatassa. So ce pavesannaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ na sariyati, ṭhitaṃ na sariyati, uddaraṇaṃ na sariyati, anāpatti. Bhikkhu paccaddikamanusiddhiṃ bhikkhusahassantike ānetvā ukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandhatāya asandhatassa, asandhatāya sandhatassa, sandhatāya sandhatassa, asandhatāya asandhatassa. So ce pavesannaṃ sariyati, paviṭṭhaṃ sariyati, ṭhitaṃ sariyati, uddaraṇaṃ sariyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccaddikamanusiddhiṃ bhikkhusahassantike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandhatāya asandhatassa, asandhatāya sandhatassa, sandhatāya sandhatassa, asandhatāya asandhatassa. So ce pavesannaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ sariyati, ṭhitaṃ sariyati, uddaraṇaṃ sariyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccaddikamanusiddhiṃ bhikkhusahassantike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandhatāya asandhatassa, asandhatāya sandhatassa, sandhatāya sandhatassa, asandhatāya asandhatassa. So ce pavesannaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ na sariyati, ṭhitaṃ sariyati, uddaraṇaṃ sariyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccaddikamanusiddhiṃ bhikkhusahassantike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandhatāya asandhatassa, asandhatāya sandhatassa, sandhatāya sandhatassa, asandhatāya asandhatassa. So ce pavesannaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ na sariyati, ṭhitaṃ na sariyati, uddaraṇaṃ sariyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccaddikamanusiddhiṃ bhikkhusahassantike ānetvā Mukhena aṅgajātaṃ nāpi nisīdenti. Santatāya asantatassa, asantatāya santatassa, santatāya santatassa, asantatāya asantatassa. So ce pavesanaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ na sariyati, ṭhitaṃ na sariyati, uddharaṇaṃ na sariyati, anāpatti. Bhikkhū pañcatthikamanusiddhiṃ cāgarantiṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Santatāya asantatassa, asantatāya santatassa, santatāya santatassa, asantatāya asantatassa. So ce pavesanaṃ sariyati, paviṭṭhaṃ sariyati, ṭhitaṃ sariyati, uddharaṇaṃ sariyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhū pañcatthikamanusiddhiṃ cāgarantiṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Santatāya asantatassa, asantatāya santatassa, santatāya santatassa, asantatāya asantatassa. So ce pavesanaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ sariyati, ṭhitaṃ sariyati, uddharaṇaṃ sariyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhū pañcatthikamanusiddhiṃ cāgarantiṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Santatāya asantatassa, asantatāya santatassa, santatāya santatassa, asantatāya asantatassa. So ce pavesanaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ na sariyati, ṭhitaṃ sariyati, uddharaṇaṃ sariyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhū pañcatthikamanusiddhiṃ cāgarantiṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Santatāya asantatassa, asantatāya santatassa, santatāya santatassa, asantatāya asantatassa. So ce pavesanaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ na sariyati, ṭhitaṃ na sariyati, uddharaṇaṃ na sariyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhū pañcatthikamanusiddhiṃ cāgarantiṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Santatāya asantatassa, asantatāya santatassa, santatāya santatassa, asantatāya asantatassa. So ce pavesanaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ na sariyati, ṭhitaṃ na sariyati, uddharaṇaṃ na sariyati, anāpatti. Bhikkhū pañcatthikamanusiddhiṃ cāgarantiṃ bhikkhussa santike ānetvā pacchāvāmaggena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Santatāya asantatassa, asantatāya santatassa, santatāya santatassa, asantatāya asantatassa. So ce pavesanaṃ sariyati, paviṭṭhaṃ sariyati, ṭhitaṃ sariyati, uddharaṇaṃ sariyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhū pañcatthikamanusiddhiṃ cāgarantiṃ bhikkhussa santike ānetvā pacchāvāmaggena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Santatāya asantatassa, asantatāya santatassa, santatāya santatassa, asantatāya asantatassa. So ce pavesanaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ sariyati, ṭhitaṃ sariyati, uddharaṇaṃ sariyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhū pañcatthikamanusiddhiṃ cāgarantiṃ bhikkhussa santike ānetvā pacchāvāmaggena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Santatāya asantatassa, asantatāya santatassa, santatāya santatassa, asantatāya asantatassa. So ce pavesanaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ na sariyati, ṭhitaṃ sariyati, uddharaṇaṃ sariyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhū pañcatthikamanusiddhiṃ cāgarantiṃ bhikkhussa santike ānetvā pacchāvāmaggena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ na sariyāti, paviṭṭhaṃ na sariyāti, ṭhitaṃ na sariyāti, uddharaṇaṃ sariyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccatthikamānusiddhiṃ cākarantiṃ bhikkhussa santike ānetvā vasāvāmakena aṅgajātaṃ abhinisīdeti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ na sariyāti, paviṭṭhaṃ na sariyāti, ṭhitaṃ na sariyāti, uddharaṇaṃ na sariyāti, anāpatti. Bhikkhu paccatthikamānusiddhiṃ cākarantiṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdeti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ sariyāti, paviṭṭhaṃ sariyāti, ṭhitaṃ sariyāti, uddharaṇaṃ sariyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccatthikamānusiddhiṃ cākarantiṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdeti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ na sariyāti, paviṭṭhaṃ sariyāti, ṭhitaṃ sariyāti, uddharaṇaṃ sariyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccatthikamānusiddhiṃ cākarantiṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdeti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ na sariyāti, paviṭṭhaṃ na sariyāti, ṭhitaṃ sariyāti, uddharaṇaṃ sariyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccatthikamānusiddhiṃ cākarantiṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdeti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ na sariyāti, paviṭṭhaṃ na sariyāti, ṭhitaṃ na sariyāti, uddharaṇaṃ sariyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccatthikamānusiddhiṃ cākarantiṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdeti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ na sariyāti, paviṭṭhaṃ na sariyāti, ṭhitaṃ na sariyāti, uddharaṇaṃ na sariyāti, anāpatti. Bhikkhu paccatthikamānusiddhiṃ suttaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmakena aṅgajātaṃ abhinisīdeti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ sariyāti, paviṭṭhaṃ sariyāti, ṭhitaṃ sariyāti, uddharaṇaṃ sariyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccatthikamānusiddhiṃ suttaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmakena aṅgajātaṃ abhinisīdeti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ na sariyāti, paviṭṭhaṃ sariyāti, ṭhitaṃ sariyāti, uddharaṇaṃ sariyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccatthikamānusiddhiṃ suttaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmakena aṅgajātaṃ abhinisīdeti. Sandhatāya asandhatassa, asandhatāya sandhatassa, sandhatāya sandhatassa, asandhatāya asandhatassa. So ce pavesanaṃ na sariyāti, paviṭṭhaṃ na sariyāti, ṭhitaṃ sariyāti, uddharaṇaṃ sariyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccatthikamānussiddhiṃ suttaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandhatāya asandhatassa, asandhatāya sandhatassa, sandhatāya sandhatassa, asandhatāya asandhatassa. So ce pavesanaṃ na sariyāti, paviṭṭhaṃ na sariyāti, ṭhitaṃ na sariyāti, uddharaṇaṃ na sariyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccatthikamānussiddhiṃ suttaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandhatāya asandhatassa, asandhatāya sandhatassa, sandhatāya sandhatassa, asandhatāya asandhatassa. So ce pavesanaṃ na sariyāti, paviṭṭhaṃ na sariyāti, ṭhitaṃ na sariyāti, uddharaṇaṃ na sariyāti, anāpatti. Bhikkhu paccatthikamānussiddhiṃ suttaṃ bhikkhussa santike ānetvā passāvamaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandhatāya asandhatassa, asandhatāya sandhatassa, sandhatāya sandhatassa, asandhatāya asandhatassa. So ce pavesanaṃ sariyāti, paviṭṭhaṃ sariyāti, ṭhitaṃ sariyāti, uddharaṇaṃ sariyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccatthikamānussiddhiṃ suttaṃ bhikkhussa santike ānetvā passāvamaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandhatāya asandhatassa, asandhatāya sandhatassa, sandhatāya sandhatassa, asandhatāya asandhatassa. So ce pavesanaṃ na sariyāti, paviṭṭhaṃ sariyāti, ṭhitaṃ sariyāti, uddharaṇaṃ sariyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccatthikamānussiddhiṃ suttaṃ bhikkhussa santike ānetvā passāvamaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandhatāya asandhatassa, asandhatāya sandhatassa, sandhatāya sandhatassa, asandhatāya asandhatassa. So ce pavesanaṃ na sariyāti, paviṭṭhaṃ na sariyāti, ṭhitaṃ sariyāti, uddharaṇaṃ sariyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccatthikamānussiddhiṃ suttaṃ bhikkhussa santike ānetvā passāvamaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandhatāya asandhatassa, asandhatāya sandhatassa, sandhatāya sandhatassa, asandhatāya asandhatassa. So ce pavesanaṃ na sariyāti, paviṭṭhaṃ na sariyāti, ṭhitaṃ na sariyāti, uddharaṇaṃ na sariyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccatthikamānussiddhiṃ suttaṃ bhikkhussa santike ānetvā passāvamaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandhatāya asandhatassa, asandhatāya sandhatassa, sandhatāya sandhatassa, asandhatāya asandhatassa. So ce pavesanaṃ na sariyāti, paviṭṭhaṃ na sariyāti, ṭhitaṃ na sariyāti, uddharaṇaṃ na sariyāti, anāpatti. Bhikkhu paccatthikamānussiddhiṃ suttaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandhatāya asandhatassa, asandhatāya sandhatassa, sandhatāya sandhatassa, asandhatāya asandhatassa. So ce pavesanaṃ sariyāti, paviṭṭhaṃ sariyāti, ṭhitaṃ sariyāti, uddharaṇaṃ sariyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccatthikamānussiddhiṃ suttaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Santatāya asantatassa, asantatāya santatassa, santatāya santatassa, asantatāya asantatassa. So ce pavesanaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ sariyati, ṭhitaṃ sariyati, uddharaṇaṃ sariyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccatthikamānusiddhiṃ sutaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Santatāya asantatassa, asantatāya santatassa, santatāya santatassa, asantatāya asantatassa. So ce pavesanaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ na sariyati, ṭhitaṃ sariyati, uddharaṇaṃ sariyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccatthikamānusiddhiṃ sutaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Santatāya asantatassa, asantatāya santatassa, santatāya santatassa, asantatāya asantatassa. So ce pavesanaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ na sariyati, ṭhitaṃ na sariyati, uddharaṇaṃ sariyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccatthikamānusiddhiṃ sutaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Santatāya asantatassa, asantatāya santatassa, santatāya santatassa, asantatāya asantatassa. So ce pavesanaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ na sariyati, ṭhitaṃ na sariyati, uddharaṇaṃ na sariyati, anāpatti. Bhikkhu paccatthikamānusiddhiṃ mataṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Santatāya asantatassa, asantatāya santatassa, santatāya santatassa, asantatāya asantatassa. So ce pavesanaṃ sariyati, paviṭṭhaṃ sariyati, ṭhitaṃ sariyati, uddharaṇaṃ sariyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccatthikamānusiddhiṃ mataṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Santatāya asantatassa, asantatāya santatassa, santatāya santatassa, asantatāya asantatassa. So ce pavesanaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ sariyati, ṭhitaṃ sariyati, uddharaṇaṃ sariyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccatthikamānusiddhiṃ mataṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Santatāya asantatassa, asantatāya santatassa, santatāya santatassa, asantatāya asantatassa. So ce pavesanaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ na sariyati, ṭhitaṃ sariyati, uddharaṇaṃ sariyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccatthikamānusiddhiṃ mataṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Santatāya asantatassa, asantatāya santatassa, santatāya santatassa, asantatāya asantatassa. So ce pavesanaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ na sariyati, ṭhitaṃ na sariyati, uddharaṇaṃ sariyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccatthikamānusiddhiṃ mataṃ bhikkhussa santike ānetvā vācena maggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Santatāya asantatassa, asantatāya santatassa, santatāya santatassa, asantatāya asantatassa. So ce pavesanaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ na sariyati, ṭhitaṃ na sariyati, uddharaṇaṃ na sariyati, anāpatti.